қанғы боялған нақын. Налаңдың хижалат елкеді қуяш. Нақындың түкілді пәләктің қан яш. Мұң білән құн болды заманның бағыры. Нәт түнді жан қалды, нә жанғы чыдаш. Иңреді ойғырның бағырыда налы. Күйлінің пығаны Аллах қысырдаш. Чекілген тар әмәс таңдекі жыға. Бағырыңды от янса, еріп кетер таш. Қандақмы сыққанды көксіңгі шуму. Еткін ке, бағырың кім білән мұңдаш. Бесілған пәдәнге баш қойғым келір. Тудай, жығылмай тұрыпты қуяш. Көрімен қиялан тырнақларың қан. Бір тәнха сияқын таңдыки иңраш. Тітірейді сымлада әсіретнің үні. Бұл мұңғы кімлер яд, кімлер тәғдірдаш. Санақсыз сымланы халқын үчін чек. Біліп қал әй дүния. Мана бу яшаш.